Si Firly cikgu. Alright, ayolah kita tunggu deh. Ada dia request. Sorry. Cikgu turun tadi. Terus dia minta request balik lah. Bilang sudah requestnya. Kalau boleh guna ID D5 ya, supaya kamu tak perlu lagi request. Oke lah, next time cikgu coba buka lah request. Oke, apa ya? Kalau dia lambat masuk pun tidak apa. Seperti biasa, cikgu punya tutorial juga kan buat rekamannya, nanti cikgu share di YouTube lah bagi yang tidak dapat masuk. Pagi inilah ya. Oke, assalamualaikum, selamat pagi semua. Apa kabar? Semoga anda semua sehat walafiat. Dan kita mohon semoga pandemi COVID-19 ini berakhir dengan segeralah ya. Oke, sekarang sudah bulan Agustus. Ya, sudah bulan Agustus. Jadi kalau ikut takvim persekolahan ya, kita ada 2 bulan saja lagi untuk bersekolah ya di tingkatan 4. Jadi banyak masa kamu sebenarnya di belajar di tingkatan 4 ini secara PDPR lah. Jadi pasti banyak kekurangan ya. Walaupun kita mesti teruskan juga supaya kamu tidak ketinggalan dengan apa cara yang telah ditetapkan oleh Kementerian, GPN dan juga PPD lah. Oke, jadi tajuk 9.2 kaca dan seramik. Oke, jadi ini tajuk menarik karena dua benda ini kita akan nampak di sekeliling kita ya. Kita guna kaca dan seramik ini boleh dikatakan ya semua benda atau peralatan ya yang ada di rumah kita boleh dikatakan 90% diperbuat dari 80% hingga 90% diperbuat daripada kaca dan seramik. Oke, apa dia kaca dan seramik? Oke, kaca mulai digunakan sekitar 5.000 tahun sebelum Masehi ya. 5.000 tahun sebelum Masehi. Kita andaikan 5.000 tahun yang lalu lah. Ya, sebelum Masehi. Sebelum Masehi ini maksudnya sebelum ke tahun sekarang dia lah. Sekarang kita tahun 2000 kan. 2020. Oke. Tahun Masehi ini bermula dikira pada zaman Nabi Isa lah ya. Sejarah kan. Jadi sebelum Masehi ini maknanya 7, kalau kita tambah 2020 ini 7.020 tahun yang lalu lagi kaca ini sudah mulai digunakan ya di atas muka bumi ini. Oke, kaca ini diperbuat daripada silika. Silika pula ialah sebatian yang mengandungi silikon dioksida dan wujud secara semula jadi di dalam pasir. Itu dia punya asal usul. Oke, kaca ini daripada silika. Silika pula ini adalah pasir ya. Jadi pasir ini boleh dikatakan sebatian lah yang paling banyak di atas muka bumi ini kan. Barang pasir semuanya itu kalau diproses boleh bertukar menjadi kaca. Oke, silika ini dileburkan pada suhu 1500 ya, pasir ini ya, kalau kita panaskan dia pada suhu 1500 derajat Celcius, dia akan bertukar menjadi cair. Nah, dia bertukar menjadi cair, maka dia akan membentuk kaca apabila dia membeku. Oke, jenis kaca dan komposisi dan ciri-cirinya ya. Oke, jenis kaca dan dengan komposisi dan ciri-cirinya. Oke, kaca silika terlakur. Ya, kaca silika terlakur, komposisinya adalah silika. Oke, ciri-cirinya tahan terhadap haba, lengai terhadap bahan kimia ya. Lengai ini dia tidak ada kesan lah. Ya, kalau kita isi dia bahan kimia dia tidak ada kesan. Oke, kaca soda kapur. Oke, dia punya komposisi silika, kalsium karbonat dan juga natrium karbonat.
Oke, cirinya ini takat lebur yang rendah dan mudah dibentuk lah. Takat lebur yang rendah ini bukanlah bermaksud kalau kena haba dia terus cair ya. Mungkin dia lebih tidak sampai 1500 lah derajat Celcius dia akan cair. Seterusnya kaca borosilikat. Komposisinya pula adalah silika, boron oksida, natrium oksida, dan juga aluminium oksida. Oke, dia gabungan ya, dengan digabungkan dengan benda-benda lain. Kita bincang pasal alloy kan sebelum ini. Nah, gitulah juga dengan kaca inilah ya. Bila silika ini kita campurkan dia dengan unsur-unsur yang lain, maka dia akan menjadi lebih hebat lah, menjadi lebih kuat. Contohnya kaca borosilikat ini. Ya, ada 3 unsur kita gabungkan, campurkan dia di sana, yaitu boron oksida, natrium oksida, dan juga aluminium. Jadi ciri-cirinya ketahanan yang sangat tinggi terhadap haba dan bahan kimia ya, berbanding dengan kaca soda kapur. Oke, seterusnya kaca kumpulan kaca pelembem ya. Oke, dia punya komposisi pastilah silika dulu kan. Kemudian kita tambah pelembem 2 oksida dan juga natrium oksida. Oke, cirinya takat lebur yang rendah. Oke, mempunyai indeks biasan yang tinggi. Oke, ini jenis kaca dan komposisi serta ciri-cirinya ya. Oke, nah, ini contoh dalam bentuk gambar lah supaya kamu boleh lihat ya, mana yang kamu pernah nampak. Kemungkinan benda ini ada di rumah kamu lah. Ini kaca silika telakur ya, kaca silika telakur. Ini adalah dia punya contoh lah ya, kaca silika telakur. Ini contoh-contoh ya. Ini kalau kamu nampak yang cikgu tunjuk nih kan. Ini komponen-komponen elektronik. Komponen-komponen elektronik. Oke. Coba kenal pasti ya, objek ataupun benda-benda yang ada dalam gambar. Kalau gambar yang kedua ini ya, ini kamu biasalah. Oke, peralatan radas makmal ya, buat daripada kaca silika terlakur. Oke, banikula atau teropong dia. Oke, banikula ataupun teropong nih, oke, diperbuat daripada kaca terlakur. Mungkin dia punya lensa lah, lens dia ya. Dia punya lens. Dia punya lens. Begitu juga dengan lens. Ini mungkin lens mikroskop kan. Ataupun lens-lens yang menentukan warna ini. Ya, ada lens yang kita letak pada kamera ataupun binekular ini, warna dia berubah lah. Oke, seterusnya kaca soda kapur. Oke, kaca soda kapur. Ini yang paling banyak lah, cermin kan. Oke, cermin. Cermin di rumah kamu tuh tidak kira yang cermin biasa kah, yang macam cermin rumah kampung. Oke, cermin yang bercorak, ya cermin yang berukir sana kan. Oke, ayahnya diperbuat daripada kaca soda. Oke, botol-botol kaca ya yang ada di pasaran, di rumah. Oke, semua itu juga pun diperbuat daripada kaca soda. Oke, seterusnya mentol. Ini ada pelbagai jenis mentol di rumah kita kan. Oke, mentol lampu sulu, sehingga lah mentol yang dia punya apa nama itu, pencahayaan dia itu berbeza-beza ya. Semuanya itu diperbuat daripada kaca soda. Oke, pinggang, mangkuk, piring, kaca di rumah kamu kan. Tempat basuhan, tangan kah, tempat letak kuah kah, diperbuat daripada kaca soda. Oke, cermin seperti yang cikgu kita tadi, selain daripada cermin tingkap, cermin muka ya. Oke, cermin yang kamu memandang kamu punya muka itu.
ya, memperbaiki tudung kamu, rambut kamu, kan? Pakaian kamu itu pun diperbuat daripada kaca soda kapur. Coba kita tadi lah, ya. Kaca ini paling banyak ya di sekeliling kita. Oke, terusnya ini pula kaca borosilikat. Kaca borosilikat. Oke, kalau tengok ciri-ciri kaca borosilikat ini dia lebih tahan kan? Tahan apa? Oke, keras. Tidaklah keras besi kan? Dia akan pecah ya. Tapi dari segi ketahanan dia itu suhu, ya boleh letak benda yang panas, boleh terkena cahaya matahari dalam tempo jangka masa lama. Itu dia punya ciri-ciri ya. Tengok gambar ini, ya ini biasa tempat ibu-ibu kita kan letak lauk ya, yang panas-panas. Oke, di bawah ini pula cermin lampu. Oke, lampu kendaraan, lampu sisi. Ya, kalau kendaraan itu bergerak pada waktu malam, dia perlu on lampu kan. Bila lampu itu on, dia akan membebaskan cahaya dan juga apa. Jadi kalau kita gunakan kaca yang jenis tidak tahan haba di sini, nanti dia akan cair. Ya, ini pula radas-radas di dalam amal lah ya. Ini ya keras, bukan keras maksudnya kalau jatuh tidak pecah ya. Ini pun sama juga lah. Oke, mungkin kamu ada contoh lain, lihatlah. Oke, kaca pelembung pula. Ini kaca pelembung ya. Oke, soalnya di sini kaca untuk lampu perhiasan daripada kaca pelembung. Ini pernah tengok kaca seperti ini? Kerasa? Oh, keras. Mungkin kalau jatuh pun dia tidak pecah berderai lah ya, tapi dia keras. Kaca pelembung ini dia keras. Oke, terusnya prisma ya, prisma. Ini prisma. Oke, prisma kaca ini berasa semua pernah nampak kan? Ya, kalau kita belajar tentang sinar putih itu, kita suluh sinar putih, dia akan keluar 7 warna kan? Nah, itulah ya. Di kaca prisma ini dia memecahkan cahaya putih itu menjadi spektrum warna. Oke, ini gambar lens ataupun lensa kamera ya. Yang ada kamera DSLR di rumah tuh, maka kamu tengok kaca dia sangat keras lah ya. Apa sebab bila kaca dia keras dia tahan, dia tidak mudah pecah, tapi harganya sangat mahal ya. Lens kamera ya, kalau kamu tengok sukan Olimpik, sukan bola sepak kan, ataupun juru foto itu, kalau kamu tengok dia punya lens yang besar itu, lebih besar daripada dia punya kamera itu, panjang lagi, dia punya harga mencecah puluhan ribu ya. Puluhan ribu sampai 56.000 ya. Kalau Google, coba cari lens ya, ada yang puluhan ribu. Dan lens itu diperbuat daripada inilah kaca jenis ini, kaca pelambung. Tujuan dia tidak lain tidak bukan, dia untuk memudahkan juru foto itu mengambil gambar. Walaupun dia berada sehingga 500 meter ya daripada image yang dia mau rakam. Tentu dia lah. Oke. Seterusnya kita lihat kepada seramik. Oke, jadi tadi kaca itu selesai ya, kaca. Balik ada 1, 2, 3, 4 saja dia punya jenis. Posisi dia ini kamu perlu ingat lah ya. Biasa kaca ini ditanya dalam soalan objektif, contoh dan juga ciri-ciri dia. Jadi, apakah ciri-ciri kaca kaca soda kapur? Dia bagi pilihan di sana. Soda kapur ini dia mudah dibentuk. Yang lain tiada kan?
pergi kepada seramik pula. Oke, seramik ini tidak ada pula dia punya sejarah ya bila dijumpai. Tapi seramik ini mungkin lebih kurang dengan kaca juga lah. Zaman Nabi Adam pun sudah ada seramik nih kan. Eh, zaman Nabi Nuh. Ya. Oke, seramik terdiri daripada bahan bukan logam. Bahan bukan logam yang terbentuk hasil daripada tindakan haba pada suhu yang tinggi. Oke, seramik diperbuat daripada tanah liat. Berbeda dengan kaca tadi, daripada pasir. Oke, komponen utama tanah liat ialah aluminium silika. Ingat ya, kalau kamu tengok tanah liat, gue rasa semua pernah pegang tanah liat kan? Oke, jadi tanah liat itu sebenarnya terbentuk daripada aluminium silikat. Dia punya komponen utama. Ya, aluminium silika. Oke, seramik tahan haba dan tekanan yang tinggi. Jadi disebut tahan haba ini, haba yang tinggi ini macam mana? Berapa suhu yang kamu boleh tahan pegang? Mungkin kamu boleh tahan pegang 50 derajat Celcius, kan? Lepas itu tidak boleh pegang sudah. Kalau seramik ini mungkin sampai beribu derajat Celcius kita letak, haba itu dia tidak ada efek, tidak ada kesan. Oke, begitu juga dengan tekanan ya. Oke, seramik juga sangat keras, rapuh. Walau bagaimanapun dia rapuh. Oke, rapuh ini macam bertentangan pula dengan sangat keras kan. Oke, lengai terhadap bahan kimia dan tidak berkarat. Lengai ini setengah bahan kimia nih kalau kita letak contohnya pada satu plastik lah, mungkin plastik itu boleh apa? Boleh terhakis ataupun dia bocor. Oke, selain itu seramik juga merupakan penebat haba dan elektrik yang baik. Oke, jadi ada kegunaan dia di sini ya. Bila dia penebat haba dan elektrik, apakah yang dijadikan kepada seramik ini? Dibuat apa dia? Yang dikata di sini penebat haba dan elektrik yang baik. Oke, jadi berdasarkan ciri-ciri. Oke, penggunaan kaca dan seramik dalam kehidupan sehari-hari. Ini sudah cukup terangkan tadi lah. Jadi berdasarkan kepada ciri kaca dan seramik seperti yang telah kita terangkan tadi, oke, kita ketahui bahwa kaca dan seramik ini sesuai digunakan untuk menghasilkan pelbagai jenis barangan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ya. Nah, sebab itu industri kaca dan seramik ini ya satu industri yang sangat penting lah, ya, memberikan sumber ekonomi dan juga pekerjaan kepada negara kita, ya, sebab digunakan, ya, diperlukan. Oke, seterusnya kita pergi kepada aplikasi kaca ya. Aplikasi ini kalau kata lain ialah kegunaan lah. Ya. Oke, radas makmal ya seperti bikar dan kelalangpon diperbuat daripada kaca ya. Kaca borosilikat karena ciri ketahanan yang sangat tinggi terhadap haba dan juga bahan Oke, penutup kaca mentol biasa diperbuat daripada kaca soda kapur karena tahan haba dan mudah dibentuk. Oke, prisma pula diperbuat daripada kaca pelambung. Ya, yang kita sudah tunjuk tadi dia punya gambar tuh kan. Oke, kemudian tingkap kaca yang lutsinan membenarkan cahaya masuk ke dalam. Oke, seramik pula. Oke, pinggang mangkuk diperbuat daripada seramik karena cirinya yang tahan haba dan tidak terhakis. Nah, dia punya gigi nih. Gigi ini kan. Gigi palsu. Ya, jubin seramik. Tengok di rumah kamu ya, kalau rumah kamu tinggal di rumah batu, tengok jubin. Jubin ataupun marble. Oke, itu diperbuat daripada seramik. Ya. Oke, jadi cantik kan? Lebih lagi kalau kamu selalu polish atau mop, selalu bersihkan. Nampak berkilat dia. Ya. Oke. Pembuatan gigi palsu. Pembuatan gigi palsu diperbuat juga daripada seramik.
Ya, kenapa diperbuat daripada seramik? Karena dia keras, kuat, serta lengai terhadap bahan kimia. Gigi palsu ini lagi tahan ini daripada gigi kita ya. Gigi kita ini dia pandai reput kan, ya sebab makanan yang kita makan itu mengandungi bahan kimia. Dia akan terakis, tetapi secara perlahan lah. Tapi kalau kamu sudah tukar kepada gigi palsu, tidak ada masalah, sudahlah. Itu kamu gigi palsu itu tidak pandai pecah, tidak pandai berubah, tidak pandai sumbing, tidak pandai pecah, sebab dia sangat keras. Oke, ini pinggan yang dibuat daripada seramik. Oke, pas bunga. Sekarang ini, tengok di luar rumah kamu ada tak bunga? Musim bunga kan sekarang. Bunga apa itu? Coba respon, bunga apa yang populer sekarang sampai disuruh like dalam grup? Bunga? Bunga apa, Akmal? Keladi cikgu. Bunga keladi kan? Cikgu tengok jiran cikgu di sekeliling, wah mantap. Penuh dengan bunga keladi, syukur juga lah. Kalau kita banyak tumbuhan di rumah kita, salah satunya dia akan memberikan kita oksigen sebenarnya kan? Dia membekalkan oksigen. Tumbuhan itu dia membebaskan oksigen. Ya, bunga keladi ini mahal ya. Cikgu saya juga google kenapa orang suka kumpul nih. Selain daripada perhiasan, dia ada nilai ya. Kalau bunga keladi kamu tuh yang spesial lah ya, harganya memang ratusan ringgit, ada sampai ribu ya. Kalau ada orang minat, dia beli itu kan. Oke, alright. Jadi kita sampai di sini saja. Tajuk 45 ini panjang, Ciku tidak mau sentuh lah panjang ini tajuk ini. Oke, jadi untuk hari ini 9.2 saja ya. Oke, kaca dan seramik. Teks dulu ya. Teks. Yes. Di slide ini sudah Ciku bagi juga kan dengan kamu. Nanti ada itu boleh lah. Oke, dalam teks itu sedikit saya ada penerangannya satu muka surat saja. Dalam Ciku ini banyak. Oke, saya kalau tajuk seramik ini tidak ada masalah. Oke. Di satu lagi Ciku nak kongsi di sini ya. Penggunaan di sini tidak sentuh ya. Seramik ini. Itu kalau tadi ada gambar Ciku tunjuk kan. Nah, yang ini ya. Oke, komponen elektronik. Komponen elektronik. Bila disebut elektronik, apa-apa saja ya yang ada elektriknya. Ya, yang ada dia punya elektronik. Ini paling banyak menggunakan inilah komponen-komponen silika ya. Kalau kita tengok handphone, komputer, laptop, ya, itulah yang paling banyak. Jadi sebabnya komputer yang dikeluarkan pada mula-mulanya itu sangat mahal ya, sangat mahal, sangat mahal. Ya, karena pada waktu itu dia menggunakan komponen yang diperbuat daripada apa namanya, krom, besi, ya, benda itu mahal kan, besi, krom itu mahal. Jadi dia punya komponen itu diperbuat daripada situ, ya. Tapi bila saya menjumpai bahwa silika ini, dia mampu, ya dia boleh mengalirkan arus elektrik, ya, maka banyak bertukar komponen-komponen itu telah ditukar daripada aluminium, besi, mungkin pun emas pun digunakan ya untuk komponen komputer ya pada awal-awal dulu, jadi mahal, tak mampu beli. Kita tengok hari ini ya, kita boleh nampak lah perbezaannya.
Tapi dalam tajuk ini tidak ada di explain lah ya. Oke. Oke, daripada cikgu itu saja, cikgu buka persoalan ataupun pertanyaan ya tentang tajuk ini ataupun apa-apa saja kamu mau tanya cikgu. Boleh? Kalau stigmata cikgu pakai pasir kah juga? Ya, kaca kan? Dia ada dua lah. Kalau dia stigmata ini kalau yang kaca itu dia mesti daripada pasir. Tapi dia ada satu lagi jenis tuh plastik. Nah, plastik itu mungkin dia campuran kaca dan plastik lah. Ya. Kanta itu kan kacamata. Kacamata ini kan dia kanta kan. Nah, tapi kebanyakan sekarang pun memang orang gunakan adalah ini pasir juga. Oke, ada lagi pertanyaan? Pasir ya. Tiada cikgu. Oke. Latihan-latihan kamu itu ada, terima kasih lah ada beberapa rekan kamu itu diantar ya. Tolong buat lah, latihan tuh tidaklah susah kan. Yang penting kamu buat. Ya walaupun juga tidak semak, tapi buat. Ya jadikan dia sebagai nota lah. Oke. Jadi nanti ada masa cikgu buat satu, cikgu akan buat, mudah-mudahan sekolah kita dibuka lah ya pada bulan Oktober kan nanti kalau ikut jangan ya mudah-mudahan kamu sekolah tingkatan 4 sekolah 5 sekolah lah supaya kita ada PK ya. PK nih buat tahu PK kan, tahu PK eksperimen ya, eksperimen benda ini pelajar perlu buat karena dinilai untuk SPM kamu nanti ya, kamu SPM 2022 kan. Nah, jadi ada eksperimen di tingkatan 4 itu perlu dibuat ya, dan ada juga eksperimen di tingkatan di 5. Jadi kalau kita di rumah macam sekarang ini macam mana kita nak buat kan ya, salah satu kekangan kita ialah radas ya, radas itu tidak ada di rumah kamu kan. Walaupun kita kata bolehlah gunakan gelas kan, gunakan botol air mineral ke apa, tapi ya, tidak accurate lah ya, tidak tepat. Jadi mau tidak mau kita perlu ke makmal lah ya. Jadi kalau PDPR cuma mau pilih makmal kan. Oke. Oke, daripada cikgu kalau kamu sudah tidak ada pertanyaan itu saja untuk hari ini. Oke, untuk yang polimer nih, kamu baca dulu dalam buku teks polimer ya. Ini lagi banyak lah ini ya. Cikgu modul Teruskan. cikgu. Modul. Modul maksud Mau kamu? kami buat sendiri kah atau ada yang untuk kami turun sekolah ada modul sains. Oh, Mau kami oke oke. Siap dulu kamu punya mic ya supaya kita belakang. Oke. Kalau mic 2 on dia belanggar suara kita. Oke. Oke, modul ya. Minta maaf juga terlupa pula modul ya. Oke, modul itu sebenarnya untuk student yang tidak boleh online ya. Nah, macam kamu nih kamu ikutkan. Mungkin tidak ada yang ikut. Kalau tidak ikut, cikgu share benda itu di dalam YouTube. Nah, modul itu untuk pelajar yang langsung YouTube pun dia tak boleh tengok, kita punya Google Meet pun dia tak boleh ikut, kan? Oke. Tapi kalau kamu dapatkan itu modul, lagi bagus lah itu sebagai latihan tambahan, pengukuhan, ya pengukuhan kepada apa yang telah kita buat dalam Google Meet ataupun dalam YouTube. Boleh kan? Boleh cikgu. Pergi sekolah. Pergi sekolah. Ya, cepat. Pergi sekolah ya. Halo. Pergi sekolah ya. Sorry.
Hah? Apa? Apa sih? Macam ada Pak dengan si Mazwan ada, si Salasia ada, saya letak itu satu. Ya, bilik SUV itu kalau tidak silap saya letak dulu. Ya, ya. Ya, bikin sekolah ya. Ya. Oke. Oke, sorry ada telepon dari person. Nah, udah balik. Oke, jadi itu saja lah untuk hari ini ya. Boleh? Boleh cikgu. Oke, kita jumpa lagi pada sesi PDP yang akan datang ya. Oke, assalamualaikum, jumpa lagi. Waalaikumsalam, Cikgu. Waalaikumsalam.